starting the video in a minute. I just had to make your turn for a minute. I'm not quite ready. Keep chanting. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Hare Rama. Hare Krishna, Guru Maharaj. Just now coming. I mean, why can't you chant for 5 minutes? Yes, somebody was muted, so I'll try to continue to chant. Okay, もう少しやっ anyway, た方がよかったで I'm す。 just now coming. Hare Krishna. じゃあ、ハリナマナナさんやりますか？あ、いや、どっちでもいいですけど、なんか、OK って聞こえたんで、もう終わりかと思って。コンティニューっておっしゃってたんですよ。なんてちゃんとっておっしゃったんで、はい。Okay, here I am. グルマハジ、are you ready? Yes. Yes, please. Om Gana Timirandasya Gananjana Shalakaya Suramili Tanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swaparantikam Bandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavam Stra Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvetam Savadutam Padijanaha Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitam Cha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desa Tarine Vanchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhya Eva Cha
Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama, Hare Hare. Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar, Shri Vasadi Gaur Bhakta Vrinda Ki, Shri Shri Radha Krishna Gogopinath, Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Ki, Shri Vrindavan Dham Ki, Shri Mathura Dham Ki, Shri Navadvip Mayapur Dham Ki, Mai Ki. Okay, so we're continuing with the Upadeshamrita of Rupa Goswami. It means 今日も、続けてまいります。ウパデーシャムリタ、ルパゴスミが、著書された本から、続けてまいります。11 nectarian instructions. ネクター・オブ・インストラクション、教えの甘露。So the last one is we should live at Radhakund. 最後のところですけれども、私たちはラーダクンダに住むべきである。But some people want to jump. But in order to, we have to perfect all the first ones before we can do that. はい。ある方は、それに、飛び込んでしまう方が いらっしゃるんですけども、それをする前に私たちは、その段階を経ていかなければいけません。So this one is very important. They're all very important, but especially because we're living in a society of devotees and we're trying to preach, so we get all kinds of people coming. We need to know that. すべての説がとても重要なんですけど、これはとても重要です。というのは、私たちは教会に所属していまして、人々に説教していかなければならないからです。Krishneti yasya giritam manasadriyeta dikshasti chet pramatibhischa bhajantamisham Sushrushaya bhajana vikyam ananyamanya nindadishu niribam ipshita sangalabhya. Very nice poetry, of course, isn't it? Sweet. はい、これはとても甘い詩ですね。そうですね。Okay, Krishna, the holy name of Krishna. クリシュナ、聖なるクリシュナの聖なる皆。Iti. イティ。Thus. そうですので、なので。Yasya. ヤッシャ。Of whom? オフン、誰かに。Giri. ギリ。In the words or speech. words of speech、話すことの衝動。Tam, him. タンヒン。Manasa. マナサ。By the mind. はい、心で思うこと。Adriyeta. アドウェイタ。One must honor. one must honor。正直であるべき。正直であること。Diksha. ディクシャ。Initiation. イニシエーション。すいません、飛びました。イニシエーション。Initiation. イニシエーション。 New moon. はい、日本語は、入門です。はい、入門。Asti, there is. アスティ、there is。何々である。If. if。Pranati be by obeisances. パナティビー、バイオベーセンス、礼を捧げる。Cha also. チャ、also、何もまた。
Bhajantam, バジャンタン、 engaged in devotional service. ディボーショナルサービス、奉仕に従事する。 Isham, under the Supreme Personality of Godhead. Under the Supreme Personality of Godhead、思考自覚出身のもとで。 Sushushaya, ススシャヤ、 by practical service. by practical、 You don't have to repeat that. OK、 Practical service. 奉仕にの、実践。 Bhajana Vigyam, バダナメイギャン、 one who is advanced in devotional service. 精神生活に発達した方。 Ananyam, ナニャン、 without deviation. ビジュアルディビューション、ちょっとわかりません。それをのけて、すいません、ちょっとわかりませんでした。 Anya Ninda Adi, of blasphemy of others. 誰々を、叱咤するかな。 Shunya, スンニャ、 completely devoid. 完全に、排除する。 Ridam, whose heart. リーダン、心から。 Ipshita, 一た、 desirable. And Sangha, サンガ、 association. 交際、 Labhya, by gaining. ラバ、バイゲーニング。達成する。 Okay, I'll read it through once and then we'll go slowly through it. One should mentally honor the devotee who chants the holy name of Lord Krishna. One should offer humble obeisance to the devotee who has undergone spiritual initiation and is engaged in worshiping the deity. And one should associate with and faithfully serve that pure devotee who is advanced in undeviated devotional service and whose heart is completely devoid of the propensity to criticize others. One should mentally honor the devotee who chants the holy name of Lord Krishna. はい、主の聖なる皆を唱えるときに、誠実であるべきである。とおっしゃった。 One should offer obeisance to the devotee who is initiated 入門を受けた献身者に、尊敬の礼を捧げること。 and is engaged in worshiping the deity. 死心臓崇拝に従事すること。 And one should associate with and faithfully serve that devotee who is advanced. 発達した献身者に、誠実に奉仕を捧げること。 In undeviated devotional service. アンディベーティブションサービス。献身奉仕にちょっとわかりません。ごめんなさい。 And whose heart has no propensity to criticize とても others. 他の方の批判をすることをやめること。 Okay, so in order to intelligently apply the things we read about yesterday, the loving exchanges, we have to know the right kind of people and be able to discriminate. We have to be able to judge. Excuse me, Maharaj. We have to be able to judge people according to, what they are. いろんな方々いるわけで、その人がどういう人であろうとも、批判をすることをやめること。Unless we're Mahabhagavat that sees everybody as a pure devotee, we can't say that we see everybody the same. People are not the same. はい。ですね、マハバラタに登場される方々はみんな純粋なわけですけれども、そういうことにはいかないわけですから、そういう批判をすることをやめることですね。Devotees are not all the same. 献身者はみんな同じではないわけですから。So this verse tells us how to deal with the Kanishta Adhikari, the Madhyama Adhikari, and the Uttama. カニシタアリカーリ、マディアマルの歌アリカーリとどのようにして構成するかということがここに述べられています。So the Kanishta neophyte, he has maybe Harinam initiation, and he's trying to chant.
はい。最初に、カニスタリカーリというのはですね、初期の段階、最初の段階の献身者ということで、入門を受けてハレクシナマントラを唱え始めた方々のことです。But he may still be, doing all kinds of nonsense. それで、その方々っていうのは、いろんな種類の、不必要な、不必要なことをやってしまう方々ですけれども。So I think when this says Harinam initiation, it means he's just chanting, somebody taught him how to chant. It doesn't mean he's officially taken vows or anything. はい。これはね、正式的に、誓ったということでなくて、どなたかが最初、ハレクシナマントを唱え始めたということです。We should respect such people within our mind because they're chanting the holy name, but we don't want to get too close. 私たち心の中でその人たちに尊敬を捧げるべき。で、近しくなるべきではありませんとおっしゃったんでしょうか。Then, Madhyamadikari has spiritual initiation and is fully engaged in serving the Lord. マデモカーリーの段階では、入門を受けた、そして、献身奉仕に完全に従事されている方々のカテゴリーの方々です。So we're all, Prabhupada said we should try to be Madhyamadikari. で、シルパプラがおっしゃいますけども、私たちはマディアマデカーリの段階に来るべきですとおっしゃいました。There's many different levels of Madhyama. いろんな、それの中でもいろんな段階があります。Some are much more advanced than others. ある方はとてももっと発達されている方もいらっしゃるし。So, a Madhyamadikari has to discriminate between 4 different kinds of people. はい。で、マディアマルカーというか、の段階は、4つの属している方々に関して、見方を、見解を持っています。Basically, the devotees and the non-devotees. はい。基本となることは、献身者であるか献身じゃないかということです。But then amongst the devotees, some is very advanced, and we should, if we find someone we feel more advanced than us, then we should render service. はい。献身者の中でも、とても発達している方には、その方に使えること。And inquire from them how I can serve Krishna better. どうやったらクリスナにもっとよりよく奉仕できるかと。If we find devotees that are very similar to us, then we should work together for はい。で、私たちと、同じような段階の、whatever service we want to do. 私たちと同じような段階の方々は一緒に、献身奉仕、一緒に、共になって奉仕をするという。When we meet innocent people, then we should try to help them to learn で、 about 僕の Krishna. 方には、その人をクリスナに近づけるように助ける。And speaking of innocent people, there was a miracle today at はい。私は、無垢な人に関してですけど、とても、Nitai and I were out for Sankirtan. はい。今日私はですね、ニタイプラブと一緒にサンキルタに出ていったんですけど、とてもミラクルなことが起こりました。Nitai is really tuning into the Sankirtan energy of the world, so he's very fired up. はい。ニタイさんはとてもサンキルタにとても、ファイドアップされてましてですね、すいません、日本語できません。He told me in the morning, I want to distribute big books. I want to distribute Krishna books and Lilamrita. はい、ニタイプラブですね、今朝ですね、僕はですね、大きい本が配りたいと、クリシュナブックは配りたいと、そういうふうにとても熱意を持っていました。And then I saw, he had his books and he had a big pile of books. Every book he had a Bhagavad Gita and a Nectar Devotion and a Lilamrita, Krishna book. Every book we had, he had in one pile. はい。で、ニタイプロはですね、クリスナブックとか、プラパダ・リラモリタであるとか、バグバタギータであるとか、そういった大きい本を持っていらっしゃいました。So nobody was even taking one little free book from me. But I came back and Nitai was talking to one boy and he had all those books in the bag.
そしてマハラージが帰ってこられた時にですね、男の子とニタイプロは話していらっしゃったんですけど、その時にはもうそういうすべての本を持って、話しているところでした。So when Nitai met him, he just said, "Oh yeah, Krishna." So he knew something about Krishna. He was just completely nice. We talked for a long time. そして、とっても良い少年でクリスナのこと知ってるよと言ってまして、そして長い間話をしてました。I put the picture up on my Facebook. で、私はそれを写真を撮って Facebook に上げています。So then I was going and I was, I was just giving a little tiny book and nobody gave donation. Somebody gave 10 yen. はい。で、私はですね、小さい本で、配ってまして、そして、あんまり、寄付をいただかなかったりとかですか、1000円とかですかね。そういう感じで。And I was thinking I better go, to the restroom. そ But して、then one nice girl just stopped and she was completely nice. はい。そして、グルマハラジは、お寺でも行こうかなとか思っているところにとても良い感じの女性が、女性がやってきました。So I was talking to her and I called Nitai to talk more. はい。そして私も少し話したんですけど、ニタイさんのところに行ってもう少し、彼女と話すようにと。And at that time I gave her the Krishna book. And so then she said, "How much?" はい。そして私はクリスチャンブックを彼女に渡したら、おいくらですかと彼女が聞きました。So we said, just Kifu. Kifu. So she gave 2,000 yen. は I い。そ was して、 shocked. 寄付をお願いしますと言ったら彼女が2000円をくださったので私は驚きました。Then she was just looking and she gave one more. そしたら、もう一つって彼女がおっしゃいました。We gave her Lilamrita and Nectar Devotion also. そして、シラパラリラムリタと献身奉仕喜びの海を渡しましたら、So Krishna tries to encourage us. クリスナが私たちに今、啓発を与えてくださっています。So anyway, the Madhyam, that's how, and the demons, we avoid the demons. そして、じゃあ私たちは悪魔的な人を避けるべき。But the different kinds of devotees, we either serve them or we work with them or we try to help them if they're はい、いろんなタイプの敬愛者の方たちがいますから、何々の方、ちょっとわかりませんですけど、その人たちを助ける。And the Uttamadhikaris one is very advanced. ウッタマーデカーリーというのはとても発達した献身者です。Is not interested in blaspheming others. その人たちはもう他のことには何も興味を示しません。His heart is completely clean. 心はとてもきれいです。清純です。Finding and associating with people like that is very important. そういう方々を探して交際を望むべきです。Sometimes we see people saying, "I am Uttamadhikari. I'm very, very advanced," and all these other devotees are a bunch of rascals. So they're not acting like Uttamadhikari. 時々ですね、私は歌回りカリーとても発達しているという方がいらっしゃいますけれども、彼らの行動を見れば、そういう歌回りカリーの行動を示してはいないことがあるわけです。So we should try to advance. 私たち We は don't want to be Kanishta. 発達しようと努めるべきです。私たちはカニシタの段階にとどまろうと思うべきではありません。The most, Maha Kanishta, they just think I'm the only devotee. I have my deity and I'm chanting so nicely and I memorize some slokas and all the other devotees are fake. はい。というのが一番、一番下の、段階の方々っていうのは、私が一番発達した献身者で、よくチャンティングもできてるし、DT もあるし、他の人のはそんなに良くないと、そういう思い、そういう気持ちでいる方々が一番低い段階の、カニスタ・アディカーリーです。It's described in the 11th canto. それが11章で述べられています。Acharyam eva haraye pujam ya shadaye yate
natad bhakteshu chanyeshu sabhakta prakrita smita. They're worshiping the deity in the temple. で、彼らは、お寺で心臓を崇拝している。But they don't respect the other devotees. They don't behave nicely with other devotees. 他の献身者に尊敬を示さずに、行動も、よく、他の献身者に対して対しての行動もよくありません。We want to get up to the Majjhim platform. Majjhim devotee worships the Supreme Personality as his object of love. マティアンの献身者は、聖子後者に関して、何ておっしゃったのかな。He's worshiping the deity because he loves Krishna. 彼は、心臓を崇拝します。なぜなら、クリシュナを愛しているから。And he makes friends with the devotees. 献身者と友好な関係を持つ。And he's very merciful to the ignorant. That means he goes out and he tries to preach. He tries to find ways to elevate people. 無知な方々に慈悲を示して、説教をして、クリシュナを当てようと努めています。We can see Krishna in everyone's heart. そして、クリシュナが誰の心の中にも、ハートの中にもいるということを見ています。So this is the way to do devotional service. We don't, there's all kinds of sahajas that they chant, but they do all sinful activities, and this is not desirable. はい、ちょ So っと in our 聞こえづらかっ movement, た。 we get everyone, no discrimination. はい。It doesn't matter what religion is or what their color is or how old they are or anything. はい。私たちはですね、どういう、人種であるとか、どういう宗教を持っているか、そういうことに関わらず、すべての人に広めようと努めています。説教しようと努めています。Japanese, right? Yes. Yeah, even Americans. The worst. 日本人にもアメリカ人にも。Prabhupada was so merciful, he went first to America. はい。プラパーダはアメリカに来てくださったので、とても慈悲深いです。So we're inviting everyone, join us. Take prasad, hear about Krishna. はい。私たちはみんなを、招いているわけです。ハレクリシナ・マハーマントを唱えましょうと。And if we see someone's interested and we teach them. はい。そして誰か興味を持てばその人たちを教えているわけです。So there was some question this morning. 今朝のクラスで質問がありましたけれども、私は。Somebody, Madhu was saying, like, if somebody takes prasadam, then they won't fall. But that for humans, for animal takes prasadam, they'll get a human birth. 今日の朝の質問です。マルさんがおっしゃったんでしょうか。そして、動物がもしプラサーダムを食べれば次のせいで人間の体を得ることができます。Because they can't, but the human, they can make offense. So even though they're taking prasadam or chanting, if they're offensive, then they might have to get some other result. ですかね。人間は、プラサーダムを食べたり、ハレクサ食べたりできますけど、そのオフェンスをすることによって、それはとても罪深いわけですから、どうなるかはわからないとおっしゃったんでしょうか。So we might see someone coming regularly for prasadam, but we don't know what they do the rest of the time. Maybe they're eating meat somewhere else. Maybe they're drinking, maybe they have very offensive mentality. So then they don't get so much advancement. But slowly, the advancement will come. はい。よく、継続的にプラスアダムのために来られる方がいらっしゃいますけれども、その方々は、外ではとても、オフェンシブな気持ちであったりとか、お肉を食べているかもしれないし、そういうことをしているかもしれないけれども、でも、ゆっくり徐々に、そういうふうに発達をしていけています。So here Prabhupada gives a very liberal definition of Uttama Adhikari. そして、ここでシラパウダー、歌回り会に関して説明していらっしゃいますけれども。He says, if you find somebody who is very seriously engaged in devotional service,
とても真剣に献身奉仕に従事している方は、and always following all the regulated principles. そして、規定原則にとても厳格に従っている。Always chanting his japa, いつも唱えている。and always thinking of how to expand the movement. そうやってどうやってこの運動を広めていくかをいつも考えている。They should be considered very advanced, and we should look to associate with. そしてそういう方々がとても発達した方々と言えるわけです。見えるわけです。But then we have to be very careful to not think, well, that's me. そしてそれに関して注意深くあるべきです。Uttamarakari thinks, well, I'm not good at all. はい。そしてそれでは、これは私のことかもと思うことに関して注意深くあるべきです。というのは、ウッタマリカーリになったら、一番私は堕落していると考えているメンタリ、そういう気持ちがあるから方々がウッタマリカーリだからです。So it states here, like by initiation, people change, they get purified. そして入門をいただき、花クリシナを唱えることによってどんどん浄化されていきます。So if one is willing to practice, follow their four regular principles, do this little bit of austerity, then they're qualified to make advancement. はい、4つの原則を守って、ハレクリシナマンタを唱えて、少し苦行していけば、徐々に、発達していきます。No one should accept a guru without following the instructions. 指導なしに、精神指導者を受け入れるべきではありません。Or just to make a fashionable show of spiritual life. ファッションであるとか、見せ物というんですかね、ショーという形でグルーを受け入れるべきではありません。I haven't seen that here, but some places, everybody just wants to get a name. Then I feel now I'm purified. はい、なんか名前をいただくことによって、なんておっしゃったんでしょうかね。But we should be wanting initiation because it helps us to make spiritual advancement and serve. 私たちが入門をいただくという意味合いは、それによって精神的に発達していけるということです。And the questions we ask, we should be inquisitive how to, do transcendental service to Krishna. どのようにしてクリシュナへの超越的な奉仕ができるかということ。Generally, people are asking about all kinds of not mundane things. 大体の方々は、いわゆる一般的なことに関して、もうお願いというか質問するんですけれども。I remember when I first went in Shinjuku for book distribution long ago. はい、昔にですね、私が最初に新宿に本配りに出た時のことですが、Gaijins would come up to me. 外人っていう感じで、They knew I knew English. そしてそれを言葉を、はい。But no one ever asked me about Krishna. They asked me, where is McDonald's? 誰もクリシュナのことに関して聞かずに、何に関してお聞きしたのかなWhere is McDonald's? Everybody's asking that kind of question. でか、そういうクリシュナじゃなくて、マクドナルドはどこですかとか、なんかそういう話のことを聞いてきました。Who won the election? Who won the war? Who died? Who was born? 誰が選挙で勝つかとか、そういうことですね。So when we're chanting, we get initiated. This is the similar point to the prasadam. In most temples, they chant this sloka in the morning that one can go on chanting for millions of lifetimes, but if he doesn't give up offenses, then he won't get the real result of Krishna Prema. もしも幾世にもわたって唱えたとしても、そのオフェンスですね、侮辱を犯してしまうと、それが発達するのに妨げになってしまいます。So we begin in that, neophyte, we don't have so much faith, but if we follow and associate with advanced devotees, then we'll become strong and make advancement.
私たちは最初の段階ではそんなに信念はありませんけれども、発達した献身と交際することによって強くなって、培っていくことができます。So there's a mention here from Chaitanya Charitamrita. こ The こでチャイ devotees asked Lord Chaitanya, how can we recognize a Vaishnava? はい。ここチャイタニチャイタムリタで述べられていることです。チャイタニアマハプラボーに質問したんですけど、どうやったらクエンシン者とわかるでしょうかと質問しました。Prabhu kahe yanra mukhe shuni ekabar Krishna nama se puja shrestha sabakar. If one hears a person say even once the word Krishna, that person should be accepted as the best man out of the common group. はい。ただ一度でもクリシュナという名前を唱えた方は、この世界の中でとても素晴らしい人と考えるべきです。Then another place he says, Ataiva yanra mukhe eka Krishna nam Seita Vaishnava Koriya Tanara Saman. One who is interested in chanting the holy name of Krishna, or who by practice likes to chant Krishna's names, should be considered a Vaishnava. そして、クリシュナの聖な皆を唱えることのとても好きである人々、そういう人は、バーシナバであると認識すべきです。And offered respects, at least within the mind. 心の中で尊敬の礼を捧げること。Then he mentions that George Harrison is, likes そ to こで chant. ジョージ・ハリスンに関して書かれています。So we offer respect to him without reservation because he likes Krishna. はい、私たちはジョージ・ハリスンに関して尊敬の礼を捧げるべきです。というのは彼はクリスチャンの聖なる皆が好きであったからです。So anyone who's trying to make advancement by regularly chanting should be respected by the devotees. 継続的にハレクリシャマントを唱える方々に関して尊敬の礼を捧げるべきです。So this is, quite a science we can see. これは科学的ですとおっしゃったんでしょうか。 There's so many divisions and subdivisions. But the main thing is if someone is chanting, then they're devotees. そしていろんなことがありますけれども、主なものというのは、ハレクリシャマントを唱えているということです。But it's a matter of gaining faith. 信念に関して、One becomes qualified on the elementary platform, mediate, intermediate, and highest, according to the development of faith. 何とおっしゃったのかちょっとわかりませんけど、信念に関しての記述に関してです。ごめんなさい、飛んでしまいました。So by rendering service, we get everything else is accomplished. 奉仕をしている過程で、何とおっしゃった It's like Arjuna at the end of Bhagavad Gita, he says, I totally accept as truth everything you told me. はい。アルジュナがちょうどバガバギータで最後のところを言いましたけれども、私はあなたが言ったことはすべて真実であると確信していますとおっしゃいました。So that's faith. That's the proper way to understand Bhagavad Gita. それが信念です。それがバガバギータを正式に理解するっているということです。Everything. We can't say, well, we like some parts of the Gita, but not others. っていうのは私たち時々ですね、ある部分は受け入れてくれある部分を受け入れてないということがあったりするわけですから。So by chanting, everything will be accomplished. そして、唱えることによって全てのことが現れてきます。Realize I'm a servant of Krishna. 私たちがクリスチャンのしもべであるということを理解する。Then we should find a spiritual master and we should associate with devotees and そして、 changes. 精神性指導者を探して、そして献身者に使えるとおっしゃったんでしょうか。So we have to distinguish and we should know our own position. The safest thing is the devotee thinks my position is very low, so I should serve the devotees. はい、私たちの気持ちとしてはですね、私は一番
とても愚かな、一番下の献身者ですので、他の方々に奉仕をするという気持ちでいるべきです。So let's see, the time is 15 minutes. The next verse is also so much big. So, any comments or questions? はい、次の章はとても長くなっていますけれど、何かどなたか質問かコメントありますか？Don't be shy. There's no bad questions, no bad comments. はい、とか、Be a bad comment if somebody is really はい、恥ずかしがらずに。D phone. Who is D phone? That's a new one. D フォンの方はどなたでしょうか？ It's not a smartphone, it's a dumb phone. Before we had iPhone. Okay, Harinamananda, ハリナマアナンダさん、any comments? コメントとかありますか？Guru Maharaj, this is Harinamananda. I also neophyte Kanishta Adhikari, and I sometimes wonder how can I take care of the people who coming to temple first time or something like that. Yeah. Just like if you were working in a hotel, how you take care of the people who come. I used to say we should be like the hostess girls in the Nomiya. Oh, so glad to see you. Oh, it's so great that you came. Oh, we've been waiting for you and please come back. はい。というのが、ハリナマラさんの質問が、私はカニスタだと思うんですけれども、どうやったらお寺に来る方たちとか、そういう方々をお世話できるでしょうかということでしたけれども、モハラージとしては、例にすると、ホステスさんみたいに接するべきです。私、待っていましたよとか、とてもあなたが来てくれて嬉しいですとか、そういうふうに表すということですね。Just be very kind to them and then, try to give them whatever they can take. そして、親切にして、彼らが受け取れるものすべてですね、プラスアダムだったりとか、キルタンだったりとかを与えてあげるべきです。Ask them about themselves, that's a little hard with Japanese. 日本人に関してはちょっと難しいかもしれませんが、彼らに関して聞いてあげる。どうですかという感じで聞いてあげる。None of you met Kadamba, but she was an expert. カダンバさんという方がいらっしゃったんですけど、彼女はとても熟達していました。Kadamba was, she was wide open. とてもカダンバさんは広い。She didn't have hone and tatemai. She had only hone. 本音と建前がなくて本音だけの方でした。So she would sit down with people and just start talking. Oh, I feel like this happened to me. This, blah, blah, blah. And the people would be so shocked because nobody ever talked like that. Then they would open up also and they would start talking about their life and everything. And they become very... はい、ゲストの方が来たとき座ってですね、こうだった、だったというか、とても心を開いた感じ。And on Monday, so many girls, I was answering the phone, and so many people were calling, girls were calling, I want to talk to Kadamba. それで、心を開いたんで、そういうゲストはとてもびっくりして、そして彼女たちもそういう、心を開いた本音の話の人がいなかったわけですから、そしてゲストの人々も本音で。そして、はい。電話ででもですね、カダンバさんと話がしたいという女性たちがたくさんいて、そして、たくさん、彼女によって、入門したとか、検査になったというか、ですから私たちも、なんておっしゃったのかな。
心を開いて、とても彼らが来ることにはとても喜びを表すべきです。っていうのは、クリシュナがその方々を送ってくださったわけですから。とても友好的であるべきです。Say people come to religion because, the philosophy or whatever, but they stay because they make friends. というのは、いろんな宗教でですね、その経典が惹かれてとかあるかもしれませんけれども、でも、まずは、来るっていうことは、その友達と接したくてということで来るわけです。So devotee is Surat Sarvabhutanam, he's best friend of everyone. 献身者はすべての方の一番の友としてあるべきです。Sikshava Karunika is very tolerant そしてとても忍耐強く、and very merciful. Karuna. 慈悲深くて、Karuna Sindhu is ocean of mercy. 大海のような慈悲。Surat Sarvabhutanam is the best friend of everyone. すべてのものの最高の友。So that's how we want to pray to be like that. そういうのが私がそうなりたいと思うべき資質です。Okay? よろしいですか？ Thank you, Guru Maharaj. It's I a remember. fair thing to do that because, I remember back in those days, in the old days, and some of the devotees, the Japanese, they would just preach to people right away. You have to surrender to Krishna and Krishna, Lord, and people would get really bewildered. 初期の頃のことを思い出すんですが、昔ですけれども、クリスチャンに祝辞すべきだとかって言ってると、人々は引いてるとかそう感じてるわけです。And I would tell them, try this samosa, what do you like? Sadam, just be friendly. そして私はですね、そういうことではなくて、寒さを与えて、どうですかということで、友好的であろうとしました。And, ask them about themselves. そして彼らについて聞いたり。But that, in Japan, you have to be careful with it. Like some countries, people like it when you ask them, where do you come from and what do you do? Japanese sometimes get nervous. So you just have to be friendly. そうですね。日本の場合も私がいますけれども、他のところに行けば、どうですかとか、個人のことに関して、とても好きな国もありますが、日本ではちょっと、ケアフルというか、気をつけなければいけないかもしれません。そういうことを聞くと、神経質になったりする方もいらっしゃるかもしれませんから。When I first came to Japan, I got one book supposed to teach Japanese. そして私が最初来たときに、日本語に関しての、教える。So I only learned two things. One was Ichiban no Omoshiroi Hon desu. 最初に来たときに日本語で覚えた、マントラというか言葉がですね、一番面白い本ですという言葉でした。I thought that would be good for Sankirtan. それが、本番にとって良い言葉だということで。No, you can't say that to Japanese. That's too much. そうすると、チャラナさんが、いや、それは日本人には良くないですよ。それはちょっとtoo much ですっておっしゃいました。Then I learned Ikaga desu ka. そしたらいかがですかっていう言葉を思いました。So I was coming from India, and India, everybody loves it. They say, hey. Right? そしてインドから来ました。Hey, and they like that. インドから来ましたということは、なんかみんな好きな方みたいです。はい。So I said to Shukarnam, Ikaga desu ka? いかがですかという言葉を覚えました。And he got really nervous, and I said, what, did I pronounce wrong or what? そうするとなんか誰かが神経質になって、And he said, no, you pronounced it right, but you don't say that to Japanese people. You don't ask them, how are you? すいません、誰かマイクがオンになってるんで消していただけますか？聞こえづらいので。Someone who making on, so please mute. Anyway, I think, what time is it now? I have to stop now. I have another class. Okay?
今村さん、すみません。ちょっとミュートにしていただけますか？ Okay. Anyway, thank you, everybody. ありがとうございます。I have another class, so I have to stop. マハラージは他にクラスがあるので、この辺で終わろうかと思いますけど、どうでしょうか？ Guru Maharaj, what time are you coming to Tokyo tomorrow? You know, we're the train maybe like 3 o'clock to the temple. Okay, because one devotee from Mexico want to see you. Yeah. I think I around will let 2:30 or 3 o'clock we'll get to the temple. around the tree, right? Something like that, yeah. Thank you very much. I will let him know about it. We're taking the train at 10 o'clock. That's the Kodama. I that- see. What does that take? 3.5 hours or something? By Kodama, I think 4 to 5 hours. No, not 5 hours. Oh. Because the Nozomi is only 2.5 hours. It's Yes. like 1 hour. So anyway, we'll be there. Thank you I'll very find much. out. We are looking We can for seeing you. Okay. Hare Krishna. ハレクリシナ。ありがとうございハレクます。リシナ、ありがとうございました。ありがとうございました。キズホイス、カビチャンドグルマハラージ、キージャイ。じゃあ、ありがとうございます。ガンガさん。ありがとうございました、ガンガさん。ありがとうございます。皆さん。うん。ヤムナマタジにマイクオンしてください。私ちゃんとハレクリシナ、私はマイクミュートにしてましたけど、誰か違う人だと思います。ハレクリシナ。